Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamidandillah wa musalliyan musalliman ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Para pemirsa, para pengikut dan para pecinta channel YouTube MZT Malang Raya, alhamdulillah kita melanjutkan kajian kita di dalam kisah ulama, membahas dan mengupas sekelumit biografi para ulama-ulama yang beliau-beliau memiliki jasa luar biasa, memiliki pengaruh yang besar kepada umat Islam, terutama beliau-beliau yang ada di dalam lingkup mazhab al-Imam Syafi'i. Yang mana pada kesempatan kali ini kita masih membahas dan membaca biografi para ulama yang beliau-beliau itu hidup, terlahir dan hingga kemudian wafat mulai dari abad ke-8 Hijriah hingga kemudian memasuki abad yang ke-9 Hijriah. Yang mana pada kesempatan kali ini sosok figur yang akan kita baca adalah seorang ulama besar yang dikenal dengan sebutan Amirul Mukminin fil Hadis, seorang pemimpin di dalam ilmu hadis. Ketika kita membaca kitab lalu kemudian di situ disebutkan dengan sebutan Al-Hafidh, maka tidak lain tidak bukan gelar tersebut hanya tertuju kepada satu orang, yaitu beliau Al-Hafidh Asy-Syaikh Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Kita akan membaca sekelumit tentang biografi beliau, mengenal beliau lebih dalam lagi, sosok figur ulama yang salah satu karya tulisnya begitu populer di dunia Islam ini. Di Indonesia pun beliau menjadi rujukan utama di dalam mensyarah kitab Sahih Bukhari, yaitu kitab beliau yang berjudul Fathul Bari. Sosok ulama yang besar seperti ini memiliki keberkahan yang luar biasa, terbukti kemanfaatannya, terbukti bagaimana amal beliau diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga bukan cuman ulama muslim yang awam saja mendapatkan pengaruh dari pemikiran-pemikiran beliau, bahkan para ulama-ulama dari umat Islam ini juga merujuk kepada bagaimana dawuh-dawuh, bagaimana keterangan-keterangan dari Al-Imam Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani. Beliau Asy-Syaikh Al-Imam Al-Allamah Al-Musnid Al-Muhaddits Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani memiliki nama asli yang bernama Ahmad, dan beliau memiliki ayah yang bernama Ali, dan beliau memiliki kakek yang bernama Muhammad. Beliau memiliki julukan di awal dengan sebutan Syihabuddin dan memiliki kunyah dengan sebutan Abul Fadl. Beliau terkenal dengan satu lakob, satu julukan di akhir dengan sebutan Ibnu Hajar. Sehingga kalau kita baca secara lengkap, nama beliau adalah Al-Hafidh Al-Imam Ahmad bin Ali bin Muhammad Syihabuddin Abul Fadl Ibnu Hajar. Dan karena beliau itu terlahirkan dari satu daerah yang disebut dengan Asqalan, maka beliau ditambahi dengan sebutan Al-Asqalani. Dan karena beliau ini keturunan dari Bani Kinanah, sehingga di akhir pun juga ditambahi dengan sebutan Al-Kinani. Al-Imam Al-Hafidh Ahmad bin Ali bin Muhammad Ibnu Hajar Al-Asqalani ini dilahirkan pada tahun 773 Hijriah. Artinya beliau itu terlahir di alam dunia ini di paruh kedua dari abad ke-8 Hijriah. Dan beliau kemudian wafat, diundang oleh Allah Subhanahu wa taala pada tahun 852 Hijriah. Sehingga kalau kita hitung, beliau Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani, penulis kitab Bulughul Maram, memiliki usia 79 tahun. Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani yang memiliki usia selama 79 tahun ini, beliau hidup mulai masa balita dalam keadaan yatim. Beliau memang mulai masih kecil, sebelum masuk usia-usia tamyiz,
beliau sudah ditinggal wafat oleh ayahanda beliau, sehingga kemudian beliau saat itu hidup dan diasuh oleh salah seorang yang pernah diwasiati oleh ayahanda beliau untuk merawatnya. Dan sosok figur yang merawat beliau ini melalui jalur wasiat itu merupakan seseorang yang memiliki rasa peduli besar kepada pengetahuan dan pendidikan agama Islam. Sehingga dari tarbiyah yang seperti ini, walaupun beliau itu tidak hidup bersama dengan orang tua kandung beliau, beliau disebutkan menghatamkan hafalan Al-Quranul Karim 30 juz saat beliau masih berusia 9 tahun. Setelah beliau ini menyelesaikan hafalan Al-Qurannya di usia 9 tahun tersebut, beliau kemudian melanjutkan pendidikan dengan menghafalkan alfiyah ilmu hadis. Jadi kita mengenal ada alfiyah ilmu nahwu, yaitu alfiyah Imam Ibn Malik, dan ada lagi alfiyah dalam ilmu hadis, yaitu alfiyah yang ditulis oleh Al-Imam Zainuddin Al-Iraqi. Setelah beliau merampungkan menghafalkan alfiyah di dalam ilmu hadis tersebut, beliau kemudian juga menghafalkan Al-Hawi As-Shaghir, sebuah kitab matan yang ditulis oleh Al-Imam Al-Mawardi di dalam ilmu fikih. Beliau hafalkan Al-Hawi As-Shaghir ini saat beliau belum masuk usia baligh. Setelah itu kemudian beliau menghafalkan kitab mukhtasarnya Al-Imam Ibnul Hajib dan beberapa kitab matan-matan yang lainnya. Ini membuktikan bahwa memang sosok figur Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani ini sejak beliau masih masa anak-anak, sebelum beliau itu masuk pada usia baligh, beliau memang dikenal sebagai seorang anak yang cerdas, memiliki semangat yang luar biasa, semangat yang membara, terutama di dalam menekuni dunia ilmu. Dan ilmu-ilmu tersebut merupakan ilmu-ilmu agama Islam, warisan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Beliau mempelajari itu semuanya awal mulanya masih berada di kampung halaman kelahiran beliau, yaitu di satu daerah yang disebut dengan Asqalan. Ketika beliau ini masuk pada usia-usia baligh, beliau kemudian berhijrah ke kota Kairo. Disitulah kemudian beliau itu berjumpa, belajar dengan ulama-ulama besar yang ada di kota Kairo tersebut. Disebutkan beliau itu berguru secara langsung kepada Al-Imam Sirajuddin Al-Bulqini. Lalu kemudian beliau juga belajar kepada Al-Imam Al-Faqih Al-Birmawi. Namun yang dimaksud dengan Al-Imam Al-Birmawi ini bukan Syekh Ibrahim Al-Birmawi penulisnya Hasyiah Fathul Qorib, bukan. Tapi ada ulama yang juga memiliki julukan Al-Birmawi yang hidup di zaman-zaman sebelum itu. Beliau juga belajar kepada Al-Imam Ibnul Mulaqin. Beliau juga belajar secara intens, secara fokus kepada Al-Imam Izzuddin Ibnu Jama'ah. Dan disebutkan dari 4 guru inilah, yaitu Al-Imam Sirajuddin Al-Bulqini, dan juga Al-Faqih Al-Birmawi, dan juga dari Al-Imam Ibnul Mulaqin, dan juga dari Al-Imam Izzuddin Ibnu Jama'ah. Dari keempat guru utama ini, beliau kemudian memiliki malakah, memiliki bakat yang mendalam tentang ilmu fikih. Jadi awal mulanya beliau itu saat usia baligh, beliau hanya fokus di dalam pengetahuan, pembelajaran, pendidikan tentang fikih mazhab Al-Imam Syafi'i. Dan beliau bukan cuma sekedar belajar, namun memiliki guru yang luar biasa seperti itu, seperti Al-Imam Sirajuddin Al-Bulqini yang terkenal dengan kekuatan hafalannya, kekuatan nalar fikihnya. Lalu beliau juga memiliki guru yang seperti Al-Imam Al-Birmawi yang beliau juga dikenal sebagai salah satu figur fuqaha di kota Kairo yang begitu mengenal banget dengan fikih mazhab Al-Imam Syafi'i. Dan beliau juga memiliki guru seperti Imam Izzuddin Ibnu Jama'ah dan juga Imam Al-Bulqini yang tidak diragukan lagi, beliau memang merupakan bintang-bintang di dalam mazhab Imam Syafi'i di waktu-waktu itu, dan beliau semuanya hidup di kota Kairo, Mesir. Setelah beliau ini mendalami ilmu fikih yang seperti itu, Allah Subhanahu wa taala memunculkan rasa cinta di dalam hati beliau terhadap hadis-hadisnya Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Secara tiba-tiba beliau itu memiliki rasa tertarik yang kuat sekali mengarah kepada ilmu hadisnya Rasulullah SAW. Dan saat itu di kota Kairo, sosok figur yang menjadi pusat pembelajaran ilmu hadisnya Rasulullah SAW yaitu adalah
penulis kitab Alfiyah itu sendiri. Penulis kitab Alfiyah di dalam ilmu hadis yang tidak lain tidak bukan adalah ayahanda dari Al-Imam Abu Zur'ah, yaitu Al-Imam Zainuddin Al-Iraqi. Yang mana pada beberapa video sebelumnya kita pernah membaca biografi dari Al-Imam Zainuddin Al-Iraqi, sekaligus juga dengan putra beliau yang terkenal dengan sebutan Al-Imam Abu Zur'ah Waliyuddin Al-Iraqi. Saat itu Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani ini yang masih muda beliau belajar langsung kepada ayahanda dari Al-Imam Waliyuddin Al-Iraqi, yaitu Al-Imam Zainuddin Al-Iraqi. Sosok figur ulama yang menjadi pusat pembelajaran ilmu hadis yang ada di kota Kairo. Beliau adalah penulis kitab Alfiyah di dalam ilmu hadis. Menimba ilmu hadis dari beliau bukan sekedar mempelajari tentang matan hadisnya Rasulullah SAW saja. Beliau juga mempelajari tentang rijalul hadis, mempelajari tentang sanadnya hadisnya Rasulullah SAW. Dari situlah beliau mendapatkan ribuan riwayat tentang hadisnya Rasulullah SAW, baik itu hadis yang nazil, baik itu hadis yang ali, baik itu hadis yang muttasil, hadis yang musnad, hadis yang mu'dhal, hadis yang mursan, dan lain sebagainya. Beliau mendapatkan banyak riwayat dari figur Al-Imam Zainuddin Al-Iraqi. Bahkan dikisahkan juga saat Al-Imam Zainuddin Al-Iraqi ini meninggal dunia, guru beliau ini wafat, Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani tidak berhenti begitu saja. Beliau kemudian melanjutkan pembelajarannya kepada putra Al-Imam Zainuddin Al-Iraqi, yaitu figur sosok ulama yang dikenal dengan sebutan Al-Imam Waliyuddin Al-Iraqi. Yang mana saat itu Al-Imam Waliyuddin Al-Iraqi, sebagaimana pernah kita bahas pada beberapa video sebelumnya, juga memiliki kelebihan-kelebihan yang luar biasa yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala sejak beliau masih usia balita. Dikisahkan Al-Imam Waliyuddin Al-Iraqi ini ketika berusia 1 tahun, 2 tahun itu sudah diajak oleh ayahandanya untuk menghadiri majelis-majelis para muhadditsin, majelis-majelisnya para fuqaha, baik itu yang ada di negara Mesir atau yang ada di daerah Madinah, yang ada di daerah Mekah, yang ada di daerah Yaman. Beliau Al-Imam Zainuddin Al-Iraqi senantiasa membawa putranya yang dikenal dengan sebutan Al-Imam Abu Zur'ah Waliyuddin Al-Iraqi untuk mengambil barokah dari ulama-ulama yang hidup di masa-masa itu. Tak ayal kalau kemudian saat Al-Imam Waliyuddin Al-Iraqi ini berusia matang, di situ beliau juga memiliki ilmu yang sangat dalam sekali, terutama di dalam bidang ilmu hadisnya Rasulullah SAW. Dan Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani belajar langsung kepada Al-Imam Waliyuddin Al-Iraqi ini. Setelah beliau itu merampungkan masa belajarnya di negara Mesir dari beberapa ulama yang tadi telah kita sebutkan satu persatu, beliau kemudian berpindah ke daerah Syam, berpindah ke daerah Damaskus, berpindah ke daerah Halab, berpindah ke kota Mekah, berpindah ke kota Madinah, berpindah ke daerah Palestina. Beliau belajar di daerah Masjid Al-Aqsa. Beliau juga berpindah ke negara Yaman untuk mencari ilmu, terutama di dalam meriwayatkan hadisnya Rasulullah SAW. Dari situ beliau berjumpa dengan ulama-ulama besar, terutama beliau fokus kepada para hufaz, para muhadditsin yang ada di daerah Damaskus, Halab, Mekah, Madinah, Yaman, dan lain sebagainya. Mengambil riwayat-riwayat dari beliau semuanya. Yang mana para ulama-ulama ini juga bukan sekedar ulama-ulama biasa. Beliau merupakan puncak gunung dari ilmu hadis yang ada di daerahnya masing-masing. Dan beliau semuanya merupakan guru dari Al-Imam Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani. Hingga kemudian saat Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani ini masuk pada usia 44 tahun, beliau memulai menulis syarah kitab Sahih Bukhari yang kemudian dikenal dengan sebutan kitab Fathul Bari. Yang perlu kita ketahui, saat itu beliau ini bukan cuma fokus kepada menulis kitab Fathul Bari saja. Al-Imam As-Sakhawi, salah satu santri beliau, menceritakan bahwa Imam Ibnu Hajar ini memiliki banyak tulisan-tulisan, baik itu di dalam ilmu tafsir, di dalam ilmu fikih, di dalam ilmu usul fikih, di dalam ilmu nahwu, di dalam ilmu sorof, di dalam ilmu balaghah, di dalam ilmu mantek. Banyak sekali karya tulis beliau. Hanya saja yang terkenal hingga saat ini adalah karya beliau di dalam ilmu hadis, terutama kitab Bulughul Maram dan juga kitab Fathul Bari. Dan yang perlu kita kenal juga, beliau Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani menulis kitab Fathul Bari yang beliau mulai saat beliau berusia 44 tahun itu.
beliau baru merampungkannya saat beliau berusia 70 tahun. Artinya beliau menulis kitab Fathul Bari yang berjumlah 22 jilid, ada yang sampai 24 jilid. Beliau rampungkan menulis itu selama 26 tahun. Yang mana dalam perjalanan 26 tahun menulis kitab Fathul Bari ini, saat beliau merampungkan menulis 2 jilid, raja-raja yang ada di negara-negara Islam menjadikan kitab ini sebagai hadiah ketika ada kunjungan dari kerajaan yang lain. Saat beliau itu merampungkan Fathul Bari ini baru 3 jilid, baru 4 jilid, maka apa yang rampung itu dijadikan sebagai hadiah, dijadikan hadiah ketika para raja ini mendapatkan tamu-tamu kehormatan. Dan saat beliau merampungkan tulisan Fathul Bari itu pada jilid yang ke-20, ada yang cetakan sekarang itu ada yang 22, ada yang 24, Al-Imam Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani membuat suatu acara besar, membuat suatu walimah. Kalau bahasa orang Indonesia sekarang membuat selamatan. Saat beliau merampungkan tulisan kitab Fathul Bari, yaitu pada tahun saat beliau itu berusia 70 tahun. Ya, saat beliau berusia pada tahun 842, yaitu beliau saat berusia 70 tahun, beliau membuat acara besar walimah karena telah merampungkan tulisan kitab Fathul Bari. Murid beliau yang bernama Al-Imam As-Sakhawi menceritakan saat beliau membuat walimah itu, yang hadir di dalam majelis tersebut adalah ulama-ulama besar. Para raja-raja pun, para utusan-utusan kerajaan banyak yang hadir untuk ikut walimah di dalam acara tersebut. Hari itu merupakan hari yang masyhud yang belum pernah terjadi di kota Kairo pada hari-hari sebelumnya. Betul-betul dihadiri oleh ulama-ulama besar. Bahkan banyak di antara mereka itu, terutama kalangan raja, menghadiahkan emas, menghadiahkan perak kepada hadirin-hadirin yang ada di situ, sehingga kalau ditotal emas-emas atau perak-perak yang telah dikeluarkan itu mencapai ratusan dinar. Ini karena saking bahagianya para raja, saking bahagianya para utusan-utusan kerajaan ketika mendengar kitab Fathul Bari ini diserampungkan dan diselesaikan oleh Al-Imam Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani. Beliau kemudian setelah usia-usia seperti itu fokus untuk mengajar, fokus untuk berfatwa, fokus untuk mendidik santri, fokus untuk menulis, hingga kemudian saat beliau berusia 79 tahun, artinya 9 tahun setelah beliau menghatamkan kitab Fathul Bari, ya, beliau diundang oleh Allah Subhanahu wa taala meninggal dunia pada bulan pada bulan Dzulhijjah. Pada bulan Dzulhijjah di tahun 852 beliau wafat dan meninggalkan pemikiran-pemikiran besar, meninggalkan pemahaman-pemahaman pengaruh kepada umat Islam yang bisa kita rasakan sampai pada hari sekarang ini. Mudah-mudahan dengan kita membaca biografi beliau ini, kita mendapatkan keberkahan dari beliau, mendapatkan imdadat, mendapatkan nafahat, dan juga mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala, dan juga ridho dari Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin.